Etu mithun ke khilabole karne kati ase. Sabi? Chu. Woo! Mithun, mithun, mithun. Khalo, khalo. Wow. Baba, mithun bi panchta, choita nisna ase. Acha, mithun laga dam tu kinika ase? Mane late tu 6, 7 years mithun ke tu. Mane puisa tu? Hoi. Oh. Dangor tu two nisna. Two nisna. Lakhs tu? Oh. Acha, to chutu, mane, etu saman tike tike kiman mangibo na, etu chutu, kala wala tu? Etu saman tu 150. 150 na? Oh. Acha, to etu pra chutu khan ke tu? One ni mangibo. Etu matha poka wala nisna ke kiman mangibo na? 80, 90? 70, 80, 70, 80 na? Etu dam, etu late te mangibo. Late te. Mange, thik ase. Etu moi khan Kenjinsu busti te mithun tu kiman ase sob milai na? 120. 120? Mithun tu? Etu bemar pra murise na bishi tu na? Oh, hoi. Hoi, etu bishi komti ase, 120 mithun ase koi. To apni laga mithun tu paise na pa nai na? Aji tu pa nai. Aji tu pa nai? Hoi. Thik ase. Abi, eta moikhan bhat sat banai na khai na khurabo na. Chata tu moi ke dibo. Acha re, raincoat ase, raincoat ase. Nyam nya. Chu. So. He? Hoi to. Thik ase to. Hoi. Pura hoile bi na. Busti te thaka khan to bishi smart ase to na. Aya. Hey. Yeah. Etu Amrit Sarovar tu hoile Kenjinsu busti te aise, Angjangyang block te. To moikhan eman bhal para khundise, bishi bhal para maintain kurise, hoile bi pani nai, pani suki jaise, hoile bi yate council member ekta, GB ekta, GB ekta tu bishi afsos te ase, suku pani olai ase koi. To kokai tai suku pani ola tu ki karne olai ase koise na? Etu kam kura time te. Hoi. Amrit Sarovar etu kam kurise, hoile bi tai la partner etu Songku Khauri pra kam kuri na. Hoi. Jawasan ena murise na. Hoi. Etu pra tai kotha kuribo mon nai dise. Hoile bi moikhan etu sabole aha time te tai tu ekdam serious pra eneka kandi kena na. Hoi. Mon dukh pa ena bohi ase. To hoile bi aji eneka dikha tu moi ke tak bi suku pani olai ase. Hosa ase. Hoi. Hoile bi aji eneka sabole ahise. Etu hi kotha kuri ase. Thank you so much. Etu papa koi ase, tai tu hoile GB ase. Papa, etu tui laga partner tu Jungle Kauri pra morai dise na. Hoi to. Manu pra morai dile moi khan revenge lobole thaka. Hoile bi Jungle Kauri bi morai dise, hoi to, revenge loise. Moi jun jai na moraise to na. Hoi to. To eku nohoi, mane revenge to loise. Hoile bi papa, eni tui laga partner nisna tu napabo. Kote bicharile bi na. To apni laga mon te kineka bhabe? Tai nathaka tu. Tai nathaka hoile bi, Bhagwan laga kam ase na. Hoi to. Hoile bi suku pani bi olai to. Acha, morom. Hoi. Ki hoile bi khao laga manu ase. Hoi, hoi, hoi. Pik thaka manu ase na. Hoi to. Hoile bi suku pani olai. Hoi, hoi, hoi. Etu ase kotha to. Thik ase, thank you. To khunda time te hoile GB, tai etia laga etu present wala papa GB, tai laga tu S Wamai GB ase. Aru Jungle Kauri pra morai dia tu hoile S Agnew koi kena SS pra shuru kuri tai jun la naam bi. Eke logote combine eneka kheti te kilo khomabo, public khan ke tai jun pra hi advice di na etu khundi na bishi bhal pra maintain kuri na kam kuri ase. Hoile bi aji achanak te aina saise. Etu ke sai na tai bishi kandi thakise. Kile kandi ase koa para koise tai. Moi laga partner etu hi bona khatam hoi na ek hapta bi nohoa age te jungle kauri para mari dise. Eneka na. Bishi afsos la kotha koa karne etu video tu banai dia ase. Bishi so sorry, apni khan viewers khan ke bi. Etu manu tu hoile eku ke change kuribo napare. Jungle kauri para mari dise. Hoi, jungle kauri para kineka moraise koina moikhan pusti khan jai na bi morai dise. Revenge tu loise. Hoile bi manu tu manu ase. Eneka laga yat ekta ahi jai. Etu nisna moikhan tai karne bishi remind kuri ase. Etia bi tai laga atma nimite heaven te thakile bi, kote thakile bi, prarthana te hi hodai madad kuri ase. Etu bona time te bishi dukh pra moikhan eke logote village council khan kam kuri thaka bhabana kuri na, baba tu sabi. Tate hi sai na kandi ase. Etu karne koi ase. Na baba, to eta kot jabo? Mithun ghor te na? To ekta council member ke rukhi ase na moikhan na? Tai ke rukhibo de. Thik ase. Hodai din notun din hobo. Hodai din notun jaga, notun content hobo. Etia bi hoile, moi khan nijor pusti laga kheti he jai ase. Hoile bi bera tu hoile loss ase. Etu pra etia bi dekhai di ase. Kote jai apni khan karne notun hobo, moi karne notun hobo. Etia yate ekta apni khan pra bi jani na thakibo, fig ase, fig. Ekta bi bhal nai. Etu apni khan ke ekta example dekhai di ase. Fig to hoile sabole bishi bhal thaka tu hoile bitor te tu khabole tu nathake. Mane kuntu wala hi sabole biya thake, bitor te tu khabole laga mitha thake. Etu nisna, etu dunia laga manu khan bi hoile sabole bhal kuntu dikhe, tai laga niyom aro tai laga mon biya thake. Kuntu sabole biya ase, etu manu laga niyom, etu laga manner, etu laga mon bhal thake. Etu nisna fig laga example loi kena koi dia ase. Moi laga sathi ekjon pra koa nisna, kheti te jabole uniform nai koa nisna. Kheti te bishi jabole mon hoile bi, kheti te ja time te lagabole kapra khan eku nathake. Juta. Aro kheti te hodai jai thakia manu khan nimite ki ki function te church te jabole karne kapra khan tai khan ready nathake. Etu nisna ase. Aro busti laga papa khan ketia berai, next time te bera time te disturb hobole laga tu sob kati kati na chari di. Etu karne tai khan bera bole aram pra sukut te nalagi, hat te nalagi na berabo pare. Eneka kati di na chari di na bana. Sabi. Kitiaba tu hoile tao nadhuri na bi berai. Etu time te aram pra bera bole nimite kore. Etu tu not only ekjon pra nohoi, bishi manu pra eneka kore. Etu nimite rasta sapa thake. Aro moi khan etia bera tu hoile rasta bi nohoi, off road te berai ase. Etu pura ghas khan gerai dia tu hoile mithun pra ase. Mithun bara jaga te tu eneka hi thake. Na baba na? Etu ke dikhi na thakia tu hoile mithun pala khan rukhi thaka mithun ghor ase. Apni khan ke zoom kuri na dekhai di ase. Etu ase, eta moi khan tate pungji bole ase. Baba, hey, bhat khai na khurabi, bhat khabo. Nak chang do bu. Ala sabo hi bhala jel. Sabo hi na jikya. Wah. Am bhala ase. Sang bohut le sung laga na. Sung laga na yung. Kiba hi. Kine ase? Tuk paise? Tuk paise, bro? Tuk pa nai. Tuk pa nai? Oi, moi tu bishi tuk paise. Bola de bishi tuk paise. Hala.